Le coquelicot est une fleur magnifique. Il puise sa beauté dans sa fragilité. Il symbolise ce que la vie peut offrir de plus beau, si on ne tente pas d'un acte irréversible de se l'approprier. Rouge, comme le sang bouillonnant dans les veines quand la passion s'installe pour faire battre nos cœurs, chaque pétale est comme un écho à ces textes que nos plumes romantiques tracent un jour sur une feuille blanche, pour ne rien oublier de nos plus belles rencontres. Ce fut une belle rencontre. Curieuse conjugaison relevant du passé simple, excluant tout avenir pour parler du bonheur. Pourtant, l'écrire ainsi apaise par avance les souffrances à venir d'un présent volatile. Jouissons. Jouissons au temps présent des choses de la vie sans que cette jouissance altère celles à venir, les précédentes servant de riche nutriment à celles qui succèdent dans notre quête d'amour. Car un jour, par miracle, le cycle s'interrompt et c'est la belle rencontre, celle qui défie le temps et sa conjugaison. Dans le cœur du poète, le temps n'a pas sa place car seul compte l'amour conjugué au présent. Peut-être a-t-il raison, puisqu'au futur j'aimerais signifie que l'on n'aime pas encore et j'aimais au passé que l'on n'aime déjà plus. Il est sage d'aimer sans songer au passé, sans penser au futur. Il ruine nos espérances. Apprécier le bonheur de chaque instant présent est le plus sûr moyen de le faire durer. Le présent, faisant battre les cœurs, est le seul à porter nos plus belles espérances. Mais l'amour en partance offre aussi de belles choses. Ainsi naissent les diamants. Hier soir, sur Gaïa, un homme s'est effondré. Voyant ses cheveux blancs, les dieux furent attristés. Ils pleuraient humblement, comme pleure un enfant sur ce sel de la terre, qui soudain le fuyait. Alors la fille d'Eros, pour cette anachorète, fit appel à Éole, qui assécha ses larmes. Des cristaux résiduels de son regard embué, elle fut un solitaire pour la femme qu'il aimait. Quand les toupes s'enflamment aux dernières lueurs du jour, les flammes qui crépitent ont une consistance. Et la chaleur montante du feu qui se consume offre aux plus belles âmes une douce parure. L'enjeu était de taille, il y avait mis le prix, sachant dans cette bataille pouvoir perdre la vie. Il avait convoqué les dieux du Panthéon et chacun de bonne grâce avait prêté son nom. La bataille eut bien lieu. Fichtre, qu'elle fut dantesque. On n'avait pas vu ça depuis le siège de Troie. Elle lui piqua le flanc juste le 13e jour, quand le bouc de Crétin vint lui parler d'amour. Les dieux étaient pliés, ne tenaient plus debout, riaient comme de beaux diables, ils connaissaient le coup. Mais jamais de mémoire on ne vit le malin illustrer tous ces classiques pour changer le destin. Nul n'avait songé qu'il pouvait être lui-même touché par une flèche venant de Cupidon. Mais il faut convenir que la belle princesse, en plus d'autres atours, avait de belles fesses. Elle avait un sourire à damner tous les seins, il était son rachat, elle, sa damnation. Car bien d'autres avant lui avaient tout essayé, s'étaient brûlé les ailes pour un simple baiser. Alors, tout pantelant, il sortit une lame, la pointa vers son cœur, elle était acérée. Puis d'un geste classique pour la beauté du drame, son bras prit de l'élan. Soudain, la lame plongea. Assis sur leur nuage, les dieux abasourdis se penchaient davantage en retenant leur souffle. Tous se demandaient si le coup porterait. Et tout à faire ses centres ameutèrent leur trou. Si l'on faisait banquer, tous voulaient faire gripaille pour la compte de nez en engageant leur nom. Soudain, une poétesse venant d'on ne sait où interposa son corps, par amour de l'amour. Et 8000 ans plus tard, le croisant à nouveau, à son grand étonnement, il lui sembla plus beau. Devant un grand pupitre, il semblait endormi. Il écrivait encore. Dans une calligraphie faisant danser les mots, on pouvait lire. De la gangue de granit filtre de petits éclats. Ton cœur de silice dissimule un diamant. Il vibre. Comme le cristal, je perçois sa fréquence. Mon cœur se met à battre sur cette longueur d'onde.
Elle observe la femme assise à ses côtés, ses mains vers celles de l'homme qu'elle couvre de baisers. Elle s'adresse en clin d'œil comme de vieilles complices. Ainsi donc, c'était vrai. La plume de cet homme était sa vérité. Depuis 9000 ans qu'il brodait son histoire et donnait à sa trame tous les plus beaux reflets, elle ne pouvait qu'être vraie. Car jamais une Freuden n'aurait pu résister à l'épreuve du temps. Elle s'approche du vieillard qui semble s'être endormi et lui touche la main. Ses paupières s'agitent et il les ouvre enfin. Elle recule, surprise. À la place de ses yeux, sertis dans chaque orbite, il y a un diamant. Son ami de toujours écarte les pans de laine qui protègent son homme et révèle son corps. Il brille de partout. Cette âme qui se transforme en un pur diamant, c'est à vous, il le doit. Votre corps le purifie dans l'épreuve du feu. Votre regard, vos sourires sont une taille douce. Votre tendresse, votre douceur le façonnent comme le ferait l'olive. Dans chaque cœur de granit, il y a un éclat, mais il faut un miroir pour en lire le secret. Tiens, la vieille lune sourit. Elle baie comme tous les hommes de laisser son empreinte et s'apprête, en partant, livrer un secret. Le tien, le sien, le mien. Pour briller, tous les astres en ont besoin d'un autre. Et pour lui, c'était toi. Espiègle, comme le sont les enfants, les amours de légende empruntent la couleur de leurs yeux pour briser les ombres que nous portons en nous. Ils rendent la vie plus belle. À leur flamme étincelante, nos cœurs se réchauffent. L'été, oublié sur les rives de l'enfance, retrouve ses couleurs. Par une métamorphose, la vie sur la mort prend reprendre le dessus. La chrysalide, vestige de nos vies antérieures, veut de nouveau sourire sur le monde des vivants pour offrir à l'amour, dans un vol gracieux, la grâce qui lui sied. Mais en réalité, les fils de soie blanche du cocon forment un seul linceul. Les amours sublimés sont souvent tumultueux. Ils vivent en permanence sous la menace d'une plume au bord du désespoir. Et le point qui s'inscrit à la fin de l'histoire est l'expression rageuse de toute leur frustration. Quand vient le dernier souffle de ce cocon stérile où nos vies faites de renoncement finissent par expirer, l'âme qui nous habite, devenue papillon, finit par s'envoler. Elle rajoute 2 points qui lui tombent les ailes à la fin de l'histoire, pour faire d'une histoire simple un amour de légende. Ces amours de légende ne sont jamais vécus. Le secret du bonheur résumé par 3 mots, ici et maintenant, ils ne le connaissent pas. Ils doivent à cette impasse de paraître si beau. S'il paraît pertinent de faire de notre vie qu'elle soit heureuse du temps de notre vivant en partageant son temps avec un être aimé, trop souvent on trébuche par peur de trébucher. D'une culture de légende, on abreuve les enfants qui, devenus plus grands, se révèlent incapables de bâtir une histoire les sortant de l'enfance. Et quand au clair de lune balance une colombine, il se trouve toujours un élégant Pierrot pour donner la poussée à ses rêves les plus beaux.